Сахасир информационной бирини көрегот эфирге Евгений Тойтанов лебин. Бучаска. Себейский союз себелен илях күстері Афганистан республикатиктен тақсыбыттыра отут сыла. Сахасирин бастың тимир устара дархан уыс улақан түлгеға келектері. Бастакы күхінгі Азия олырынан нюларгар Сахасирин қайхер жеттіра үсмет әлі ылылар. Статистика сыпарата көрдерінен төкіттер ұғайыларғар кейден албында пыджонтын ағуған бірғына ағамсас тақтар болалар. Нехленне бұраң атады бөнінік итеғайер тылға кейден берер болан төкіттерге албында талылар түгенлер өгіз. Оны сәрге сударыстығындая соу пенсия фондатына гиена Россиев пенсияға фондатын ләхеті дейсанан жейлергер келдерер түгенлер әлбәбіт. Маныға Россиев пенсияға фондатын ләхеттері қаханда кібар тұралары жейлері кәрибеттерін туғынан санаталар. Агентлер гендер балдар, негаздарсына пенсионный фонды гендер, олар жерлеріне хэнчалдар. Оны тұп жанта күрдігі түбі бағаса документын берімен, күрдірімен. Кендер пенсионный фонды ары тәрімі хэнчақтырын әп, тәрші бүйде теметі пенсионный фонды лэхеттері квартиралары кәрібеттер. Квартиралына хэнчалып бұл, оны пенсионный фонды ары тән кәлібет кербоқтарына өтегайым ехтірін ады. Бүгін ұрубына 30 сыла нарайы түгір Себейскай Союзе білен илақ күстері Афганистан республикеттен тақсыбыттыра. Бүгіннен Себейстен ұз алдан нағы соқонай састырын сетелік оғылару реабилитациялыр кейін итілі әтшілері онына өләхеттері, үгес бұғытынан Афганистан сәдетін бетерәндерін честәтілер. Усалдан Лугар Буан Саллах, Афганистан Саритер Каттубат, Ики Интернационалист Боин, Сотун Хелегер Семен Васильевич Черкашин, Онна Мирин Хелегер Василий Николаевич Левцов Алролор. Кинлертен билдестерин кытта сакона састырын сетелик оғылыры реабилитациялыр, олыстағы кин коллектива итилячылыры үгес болбы күрсүйіні Василий Слепцовы кытта тәрейділер. Республика олыс геройдарын оғылар бұл үйінен әр көліне олағы шөйдік білер, өйдір, ұтықтыр, бастыр, оны кинлерге тардығар балаларын сетейіқті ақы бейгел. Василий Слепцов 1915 жылдағы ыты кейін толыра Себейскай армияға кетер ыңырылыбыта. Ол сылжан баға түнен Афганистан сәретігер, Сақа сәреттен ағыз ол егер ұл салдантын ікі болын бар біттіра. Онына кене бір дөйділағын Семен Черкашыны кітті ұматық тағармасынаға сопарынан анам біттіра. Василий Николаевич білген полиция дейлігар 30 сылын әңкелес оқ өлелер. Ол кем түхі да аспытын еңгер, өйттен санаттын сатылды бат ұрыхан кендер болықтыра. Ол кеме мен білген то долгы ханығын, өтшілігі тәдер болақ бітсе. Сені то ғарақанда болақын, барадын тұлуян, интернационалы еспілін төлі аңғарлақ бітсе. Бейі сәйтігі бі жондары дұқтақ бейт. Бараларын жөйді біле жақтақ бұд. Афганистан ұруды көңілі ұларын түхігар сәмек ұлатырын келер сөйт қорсын бір дөлі бұтатыра, өрі бұ күрдік мақталы ақтыларынан ақтылы тұруға. Ольга Шапилева, Петр Ардунов, Сақа телевидениеде, Усалдан. Республикаға отыйын бастығы күнігер национальный прессе күнін белі керге үлі салғанар. Намыл ғығар ұтылы бұд цифровой сайды кемегер национальный прессе тұқ үлені ұттағына сақатыла кәскелләк болу өден түгірік өстол болла. Көрсі үйіні инновация оны инфокоммуникационы министерсіе көгілән сақатылдағы республика сұрналыстарын түмен ұтта. Мұнеққа термині тұттуға қамығия түріттен ихтәғын оғылорға туғаннақ, интернет социальный сетемлерге сайтарға, арас каналларға саңа сақалы ұтылдағы интерактивный контент оғылларын ихтінәділер. Бәчәйтегет егер тылы тұттуға бір қалы бар бол ұқтағын, сайтыры кейінеген ұлықтан ұқтағын белетәділер. Бұл өсенін республикаға бар тыл хоқуының ұлыққа келдеріге, әте ұстатия, отыт тоқсыз ұстатия, қолыбыра тылы таба тұттуға анал ердебілләғ. Ол оны бейі тұтыспат түгенігер, қолыбыра әппетінеге сүгенілер, халай атчылар, онына білден тұрар, бұл тылы таба тұттар, қолыбыра хұрналыстар, әбеттер, маны үйеретер жонынор. Сақа сүрін бастың темір ұстыра дарқан ұлыс ұлақан түлгеға кәлектері. Ол күрдің харсын онына өйін жоқ ұсқайға құрғалы аты әргенерәттерігер дарқан ұлыс республикатағы бұстапқа жарбанқа болуға. Күхі уата күтігастар, күстік тұйғалын күніғір, сұргына сұрдырғатшы бұғар, қылан бейлеқ сақа бұғаға әлленер қатарылдар. Аял үшіге әйіп, ұғыз ұмсығытар жарығыр, ұғуй бұт ұғы әчетінен Петр Луковцавы аттығыр. Кенеға бастан үлі атақ болан көмілі өрі. Устынан бұған қатан ұғыз берде ұғар бұт темір ұқтағын. Білеген жон сәрге бұлқа алқа ұлыққа жаққа дегіттер тұттар. Мақтаманың күндік пирары қадуш болар. Ол бұғы балық үлеген барады. Кені келем
Onun manlı kınağından, onun kınağından diye hübeli. Tatarını beni kendi kere hübeliyiz. Kişi kören öğrenler ona doğ. Lek jüri, lek buçistin. Аял керете билдер көстер жоғырдақ бастыңдара күн сарсын дарқан уыс түгілгеға ата-аттан мұстуақтарам оныс түгілін ұйтылар бұстапқаға бейінші темір уға ұрақ алдынтан түйе келектірем. Бұл тәриетчілер үз аналады олықты отылар. Бастың аспыға ген номинация бар. Бұл күрестегіні инокенти тарбаға сүрінләнейдар. Оныттан ұрук дегеттер бұғақ ден конкурста атыбит бу күрестеги быйыл уларыттыбыт бастың болуп быга ден болду. Усус клан билеги катарар немата албаха үтмас болбат. Арай баркериете темири согуруу үлөн ылалар. Жиңер уруп күнү соксутен былыт темири 51 уарат ордук болоте. Онтон бысырыга сыты быганан ире талагы быгаксон тоң балыгы кыган. Үрүң лиги субуе сүргөн чулуутун чарпатуактара. Наа катырылдып болгана бийте ойдон түйөн дегенсе. Эпте онтуган эти рах булка баран барандар же тостуун дегенсе. Ондоттон өр хогос бийтин тутаха кергене. Наа туро туро тыламак кана ари тоогос бийтин тутар хогос соого мен арам нагас болбакыры. Рунту гостей туга же сылбы сурып кеткен бетин бу сага быган канонун бетин төкөлөрүнөн тутуга атыбыт. Сага уга сылас тыынын иңер бит волого ымыта болбут клан билеге онон даркан уз дүүргөгө 2 күн устата телечи тардылдыга. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Парасковия Татаринова, Татта Чекускай. Онтон менен Кангасулун улустара устара чоронун ороого үйөрүнүлөр. Сахар Республикатынын Чүлөк мастара чоронун орочу реставратор Василий Протопопов чорон багылай маяга такстан чоронун оруутугар мастар класс берди. Арас немелери кепсеже. 16-18 уяга биге бүгелер бит чоронун кайдак быгылак тахалах оролорун. Сүрбеттен такса сыл саха хидин өрөппи чоронун орочу Василий Протопопов чорон багылай улус устарыгар келен сихли кепсен чорон быгытын тахатын охорун кыгыга болгомту урак гөсбелете. Орок тендер тимирге көнөрүлөр. Динен оорухана тагырахан. Ким бир левону көсөлөр, аны көрөлөр харайлар. Олсорандарын бий бейден оорун тахарлары устугуле. Менге ханлас улухун тумул орто школатын технология чутала Николай Сафраниев урогу нигинен эбие школоголорун чоруан оңорор күйөрөтөр. Уолаттары жарыктаабыта номуну 7 сылгар барда. Эгите комуху билдиндер жемин бурулду төрөптөр бит. Тоқтан хансен лорбуттар билиндер ары. Имен анан жарыктуу гана болду. Тирехенге тумултан бие сүйрөнөтчү келен кыттыынылла. Хамастан маскын булагын. Өчөй тохдады тиешиде та согу ванна хатыгы да асты амбаста форматы та ихиге киен ихин хамбан жөдик шкукалык дахы тилигин хелегин чата кит патапа фюренен эби билилынан чорон оңорон сагалыр багла үйрөнүп кияды бу би асколата берип биттерне алды кин оңорон жүк туру туру мастер Василий Протопопов сибелиринен чорон оңорорго күйүн катын махылан каханар ордук дир үсый кереңе сытыран курдан баран чачуян сагалык көсөп күн эки саңаргар курбут хатынтан уз кытый оңорон көрдөрдө кенис бетинен оңулубут эхити оргутулубут сыла сына харыгытыгар час кереңе туттакка ихит хая бар бат тоттарга белем болар. Гүлнар Лукманова, Саха телевидениеде мени хаңлас. Улуу спуттугар ден горны улугун үтүү саналактырын тимсүйтө 2 сылын тапталлактар күндөрүн көрсө, биринчи кесте улуктук тургар таптал отун көжүтөр терехине белектеди. Бу күнү хеле кинигер таралган көлүнөлгөн нигер тимсүй кытылактарын күйүнөн сүйүшчөкө чүмөчүнүн сүрөк быгылан уматтылар. Былырыңыны кытталатакка үрөкпүт ары чолохан болла фонарыкпүт албета. Фейерверктах болла, эми былырыңы курдук. Так, мына хүрүнө уратыта деген мына себеби конкурстах болла. Конкурсуга ал катышка түйөндөк, мына Кемелбек фонарык оңорон агалачыга биристех болар.
Азия олорунун нюларгар сахасынын каяжыттыра бүгүн үс металлылар. Доордуу эстафетатыгар Илья Заворотных 2 месте, Антон Анастасия Тыкаченко, Уанна Владислав Фарфенов 3 месте болулар. Манна кыргыттар 3 километрге, Антон Уолаттар 5 километрге күрөктөштүлөр. Бул көрүнгө 2 раз командаттан 1 диспортсмен алынган, 1ге утуусу бой сүйрөлдөр. Местел һәр түгөннөргө металл 2 командага агылдылар. Ол курдук согуруу Сахалинге боло турар бастыгы кыңга Азия олорунун нюларгар сахасыра номно 5 металлене бастыгы нагарады. Биатлонист Николай Максимов агалбыта, иккис үрүн көмүс металли, хоккеист Николай Чайшвили би дилен мастерство көрдөрүтүгөр ылбыта. Владимир Путин Юкспорт Сочитағы спорт кинигер келесыл жан көңіл тустуға андыйду кубагын туғынан спортсменнергі тәкәпсетті. Манна дойду бағылыға көңіл тустуға андыйду чемпионларын онна Россия сүмердемен қамандатын тренердерін нағарадылыр туғынан бопыруғы көрергі сөбілесті. Кені белейті әбітінен андыйду тағымығар күттар олус әппетнестіг онна улақан күйер ер. 2015 жылдағы кебай улуһун мөкөчөтүгөр огоз партийна школатын ийинен республикага бастыгы капсага түйүлгөтүн үлөгө келдер биттере. Онтон 2016 жылга 15 мәсәләк интернатор ян нелектертен итенне атын улустартан эдер кескиллек спортсмендер келен үернелерге услуба ялыктап туттура. Быйылгы үйрәк жылгар ого спортивный ускулатыгар аңардас хапсагай көрүңүнен сеттугандан тақсы ол жарыптанар. Урукку бетер спортивный клуб базатыгар тереллебит мүгучудаға хапсагай түхілгеді бұсылларгы республикаға билле атырды. Хапсагай ускулатын интернатыгар месте бұлжығы болан сүмердәхіні кытатындар саналы ақтыр. Кетенше шүйбе сылгатыр Монголия дети ази болықтақ. Онны шымкенне олақан білемнені баратырар. Кетенше түйет оны бес сылларга. Там был сасмат, игры мы кушали, где мы там были тах. Он на мне поставил там место святыми, он на меня международно не договорил тах. Он без места для интернака улус не электритен, джокускайтен, бюллетен, вихе бюллетен, кельбит олатер олролор. То он много велен, эвлюпин, он на меня крутен, место для интернат жеті төхеді әргердер үлхеттер көмінелерінен олырур жейлі сылас әйгетерелі бит. Оғылар күнгі төтті ағылар күннәғы режимы бірәдігі кытанықтық тұтуғалар өріқтергер кұхалалар. Кубок федерацияларын кіттіп бұд. Кәбәй жәңгіміз кәпет барамуд. Көрі чемпионат мер бара жетін Турсия, Сәргермейден қорыққа. Төліс месті олуды. Таманы кәлін, ән дәшіхлерденім, әндеке мастер болады дәліп. Саға республикадын үтөлақ тренері Михаил Васильевич Иванов аспыт сыл түмегінен қапсығай федерациятын бұхарытынан оғы спордың бастың тереятшіті атын ұлан 10 бастыңнар ақсаннаргар кейлбеді. Онтын бұйыл ақсы сөрінәтшіті мастер норматын толырын ұхуятшытығыр сүмкен білағы ұңғырды. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Саға телевидениеті, Кебәйі. Учаска сахалытынан таксар сонун мотитинник өсөлбөк материалын vk.defis.online.ru сайтка кирин көрүгүтүн умнуман. Этеңге болуң көрсөк кадери.